Anturao. Analysis? Wrong. 4. Analyst. Anal. Bastos ka sa buhay ko, Maki. So our content for today is guess the 10 letters word. Letter A, part 4. So ang clue kay diplomatic agent or representative. Diplomatiko or representante. Letter N. Spanish. Ha? N. Letter N, wrong. Nay mga gaba. Letter E. Wrong. C. Wrong. Wrong. D. Na, D. La. Letter U. Wrong. Haha. Letter U. Wala kinuha ko. Letter me. Wrong. Letter F. Wrong. Ito if. Magot lagi mo sa kongkuhan. Correct, no? Ay. Wrong ang ay. V. Nagana ba na maki? S. Ambassador? Next, ang clue kay sound. N. Wrong. Ito rin sa makarola ko eh. M stands for music. S. M. 1. Music. Wrong. Eagle. Letter T. Wrong next. Wala pa tayo. Wrong. Nag-iwan na pa. Wrong to ya. Wrong. Patay ginuha ko. 5. Letter U. Wrong. Ay ginuha ko. 5. B. Ha? B. Wrong. C. Boy. Wrong. Wrong. F. Wrong. Ay, nade. Ay F. V. Wrong. Wrong. 5. Nay, aya? Naganaya. Ayaw na. P. Ayaw na. Antura. Ayaw na. L. Amplifiers. Next, ang clue kay logical reasoning. Logical kibaw ko ana. Logical pangutok. Ataris. M. S. Ikaw na ba? Yes. Wrong. Letter Eagle. Wrong. Wala, basta ko na sa Pwede- alphabet letters niya. Sali clue kay logical. Ay ginuha ko. Reasoning. Letter U. Ginuha ko katulo ni ko. Wag yung pala. 5. 4. Wrong. I. Wrong. Ay, nade, sorry. Logic. Wrong. 3. T. Salamat ha. I love you. 5. D. Wrong. Love you. 5. 4. L. 2. Aral. No. 1. V. Biga Wrong, boy ba? wrong. No. Biga. 5. Dapat labas yung ilistaran niya. 4. 3. R. Wrong. Wrong. Hop. Ginuha ko just ko Lord. Ay, gisumpayan ni. Ay, analytical. Correct. Next, ang clue kay someone who reasons logically. Okay na gimaw ko ana. Someone. Kato ka na analytical reasoning. Ay, logical reasoning ka rin kay someone. 5. S. Ikaw na pa si S. I. Ha? I. N. Ano 4. Analysis. Wrong. Wrong. Inaigol. Wrong. Ano ba tayo ginuha ko? Uy, Uy, doon ba na? Ako yung. Isa next player. 1. Usa di ay anak deya? Ano naman is? Usa na di ay anak? Sara. Analyze. Wrong. Analysis. Wrong. Kaka lang. Ay, di mo. Wrong na. N. Ay, tura day no. Salamat ha. Hindi ko maklaro. Mana ba di ay? L. Ato sa kumpletuhon na unsa day mo? Ay. T. Anturao. Analysis. Wrong. Wrong. Y. Wrong. Oh, dawa.
4. Analyst. Ha? Analyst. Wrong. Analyst. Y. Wrong. Haha. See? Wrong. Analysis. Wrong. Ikaw na itong letter E. Wa. Wa lagi. 5. Anal. Bastos ka. Bastos ka sa buhay ko, Maki. 2. Uy, kung ay pugutan. 1. See? Wrong. Oo nga, gitabag na na ako. H. Wrong. 5. 2. Analytics. Ha? Ha? 5. Analyst. Analyst. Okay. 5. 4. D. Dali mo karong. 3. Haha, H. 5. 4. Analyst. Oh, banal. Wrong analysis. Analyst. Analogist. Ay! Yo, parang 100 ba pang gasolina? Next, ang clue kay moving images or backdrops for live action. Moving images Moving images? or backdrops for live action. N. Ha? Ha? N. N? Maruo. Ay. Kung mo ito bagaan na. 4. Animations? Animation. Sorry na. Lagi ni hatag. Next, ang clue kay Undang na ta. countable and uncountable. 4. C. Ito pala naman. 5. Ano oris? I. 2. Accusation. Wrong. Letter O. Wrong. Ay, sorry. Letter Four. N. Tiwas. Animation. Wrong. No way. Animation. Annotation? Ay! Letter. See? Wrong. Nonsion? Wrong. Tiya, ti. Wrong. Apatay ko sa buhay ko. Oh. Kaya, countable and accountable? 5. V. Wrong ang B. Is. Ha? Is. Estase. 4. T. Wrong. Ito, ginuo ko na eh. E. Wrong. 5. Letter D. Wrong. H. Wrong ang 8. Grabe na ganyan, wala ganyan ko sa... Wrong. P. Wrong. F. Aha. Z. Wrong. Oh, grabe. 3. U. M. Siyempre. Ang sana ko yung 5. Anomalisms? Correct. That's it, Pansit. San Francisco